Ibiganza byo ngo ndagushimiye mwami wanjye. Weka mikono juu sema nakushukuru Bwana wangu. Now listen. Uno agwaye aramwishura ati mugenzi nta muntu mfise kunyinikira ku kidenge. Sina mtu kunitia bidii. Iyo amazi azikurutse. Maji yanapotibuliwa. Kuko ngira ngo ndaza uunda kantanga gushungurukiramo. Mimi nakuwa nataka kushukia maji ungina na niwai mbele. Ndase kwigisha ngaho kuko noca nteba. Nakataka kufundisha hapo maana naza. Iyi ni nyifato iyo umuntu yabajijwe. Ugomba gukira. Niyigeze yishura ikibazo azanye imihari. N'umuntu wasanze muri Prince Reja. Ushaka gukira. Urumva senge na kinge murira. Mamu dogo nawe nibaza ko ari we yandoze. Papa nawe wa mugore wiwe nibaza ko ari yankubise mu icupa. Abantu benshi bafise amateka y'imihari n'ibibazo bafise kugezaho iyo bageze kuri Yesu nibabona Yesu batangura kubona nyogosenge yabaroze ariko uje kwa Yesu uje kurengeye uwoba yarakugiriye nawe wategerezwa gukura amaso kuri bajya bose ukagarura amaso ku mugabo atarakagabo ku mwami atarakami kuhambaye kuruta abandi bose. I know today abantu benshi yo ndabakiriye Imana igukorera iki nico kibazo mbaza urumva twese baraturoza mukuru wanje amenyo yaramuvuyeko nimbuga ifise amaso kumenya ya mukuru wawe kandi yavuyeko nuza no guhekenya harageze ko ukura amaso ku bibazo ugashira amaso ku mugabo umwe ashoboye gutanga inyishu ku buzima bwawe magaze kuri kino kibanza amaso yawe ndayatumbereje kuri Kristo amaso yawe ndayerekeje kuri Kristo amaso yawe ndayatumbereje kuri Kristo Yesu yapfuye akazuka araje kurangiza ibibazo byose wari ufise vuga menanje amen. You understand what the prophet is saying? Many people they don't understand, and that's the big problem. Gahano baza babana ushaka gukira ingwara mukumfata narose senge nilota ndotoni shangazi none senge wamuzanye ngaha mu ishengero tuko turavuga Yesu. Sasa shangazi wangu unamleta kanisani na sisi tuko raba Yesu ashoboye kugutabara raba Yesu ashoboye kugutabara raba Yesu anayeweza kusaidia iyo ugeze imbere ya Yesu ukifika mbele ya Yesu gerageza no kwibagira raporo za docteur kuko uye na docteur wa docteur yagupimye jaribu hata kusahau ripoti za doctor maana unakutana na doctor wa doctor aliyokupima kamo apenemia ndiko ndigisha inyifato y'ugomba gukira ndiko nafundisha kompotemaza mwenye anahitaji kupona kuko ariyo ico bita the faith energy kwa sababu kuna imani ambayo no hari ico bita energie de la foi energie ya imani energie ya imani energie kwizera igihe utaishize kwa Yesu wakati uweki kwa Yesu ukaishira kuba kubangamiye wahejeje kugabura energie umemaliza kugabura ni wasanga energie nyinshi waishize kuba kubangamiye babandanya bakubangamira ni wasanga energie nyinshi waishize kuri Yesu ututangura kuvoma kuri Yesu abantu benshi baza gusenga ariko energy zabo ziracari kubabaroze singali kwenye wamewaroga niyo uyu mugabo rero ndio bwana sasa energy yose agomba isubize kubata muteruriye mu mazi anataka irudisha kwenye hawakumnyanyulia ngo iyo hinji umumarayika ngo genda abura uwunterera amazi imyaka 38 yitogera abana biwe kubera iki mutaza kunterura ageze no kwa Yesu abandanije imihari shengero mu myaka irenga 14 ndiko ndakorera Imana ingorane ya mbere nahuye nayo mu bana nigiye bace kwa Yesu amaso yabo ntari kwa Yesu amaso yabo ari kubibazo no kubantu bikeka ko babaroze ibaze uracita senge wa umurozi kubera ko wamundoto ni wamufashe wamubonye mu ndoto ni giki kikwemeza ko ari we kandi shetani yoba yakuzaniye indoto ukatuza imbere ya Yesu uhagaze mu bubeshi Yesu agufashirizehe. I decree and I declare energy yawe yose iragarutse kuri Yesu. Amen. Energy yawe yose iragarutse kuri Yesu.
energy yawe yose iragarutse kuri Yesu. Energy yako yote inarudia kwa Yesu. Abantu benshi aho niyo bapfiriye. Watu wengi hapo ndipo kandi ntavyo bazi tena hawajui yuko batizera ya kuwa hawaamini kuko amaso yabo kwa sababu macho yao bayagumije ku bibazo nabo bikeka ko bazana ibibazo na wenye wanashakia kwamba wameelezea matatizo. kandi jambo cy'Imana rivuga bikubere ukuvyizeye. None ushitse kwa Yesu ugume wizera ko senge yakuroze cyangwa utangure kwizera ko Yesu ashoboye kugukiza. Tunaamini kwamba shangaza amekuroga, wale waanze kuamini kwamba Yesu anaweza kukuponya. Ingorane ntiri ku munyamavuta, tatizo liko kwa mwenye mafuta. Ingorane iri ku muntu akeneye gutabara. Tatizo liko kwa mtu anahitaji kusaidiwa. Biblia ivuga ngo Yesu ntiyashoboye gukiza n'umwe. Biblia inasema Yesu hakuweza kuponya hata kubera ukutizera kwabo, kwa sababu ya kutokuamini. Kuko ntibashize ingomezi kumukiza, kwa sababu hawakuweka nguvu kwa Mwokozi. Bashize ingomezi aho yavuye ngo ni umwana wa Maria. Waliwekea nguvu kwa penye mezalikiwe eti ni mtoto wa Maria. Iyi nzigo abantu bagerageza kumvuga amazina abe nakindi bagomba mutakaze energy mu mwanya duhuye numbonemwo Yesu utangure kubona makuru wumvise mbega ivyo bavuze wamaze gutakaza energy abakuroze bari mu ikarti. Amahoro ngomba ngubita barozi bose carimwe n'abakuresha. Nataka nipige wachewe. Ndaheza kibuzima bwawe. Nabariki maisha yako. You understand the message? Yes, Papa. Where is your energy? Energy ya wili. I choose to put my energy on Jesus. Nasema gushira energy yanje kuri Yesu. Para atomekia lezum takara ato. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sintoruti nyuma kamwe. Kabuna kai iyo uhisemo gukurikira Yesu, wakati unaamua kumfuata Yesu, avuga ngo tavyose, anasema zitupa vyote unifuate. Wewe ugomba ukurikire Yesu n'inzigo ya senge, n'inzigo ya mamudogo, n'inzigo ya bamudogo, n'inzigo y'itongo utigeze ugura ngo barabanyaze kwanza itongo yanyu yagurwa 25000 ukaguma n'inzigo ya itongo ya 25000 uye na Yesu nyene zahabu. So wase kubita ulikata kuvitupa. We choose turahisemo guta, tulichagua kutupa, turahitamo kumushira kwa maso, tukaamua kumwekea naho bo tugwanya matin midi soir. Hata kama tubaganisha asubuhi saa kwa matubona bahambwa turiko turabaho, kwa matubona bamanuka turiko turabaho, amaboko yashizwe hejuru kubera Yesu uradugizwa mu izina rya Yesu.